Kul ahin. Mizo pao a sei le Val Upa Kul ahin. Hmar pao a sei le Laljil Kung. Hoiya hung pang hijeh chun na. Abana Gangte pao a sei le Lalgamtang Val ahin, Vaiphei pao in Gending Kap. Thadou pao a sei le Robert Josh. Abang, ama hi, kasei ma banga akum hi, golhen nikho kum 20 a pat a chunglam kisim talou in tunia hi, kaginmo dan a hi 50 chunglam chu teitei ding hijongle, 50 hijongle Jubilee song doh ding untin. Ama hi Gangte lah dinga Haokip ho ahin, Haokip ho lah Kharam Vaiphei te ahi. 1947 a peng kigo ahin, hinla, kanu hin Chambol ajo jou lou jeh chun 1855 a hung peng ahi. Apenna hi Pakistan toh Kangchup kikah a peng ahi. Penpi pasal thum ana nei in, khat chu an neh hahna hat ahin, khat chu nungah hoi ahel pona pontho khat ahin, khat chu jing imu mu jing ahi. Numei ni penpi nei, khat chu in a umlou phala phal vah vah jing khat ahin. Khat nu chu chenei thanom behseh nungah lai ta, ji ana nei tai. Ipi jeh a tu chan a hi ama hi insunga dinga neo pen a pang ham tile, Malsom in aneo lai uva hi polio a ana tonsah kha lou, ana tonchai thuthu jeh a ama hi khanglou, abana Mangminpu neh hat behseh a mu chan kha lou ji chu hiti chu ana hethem utin. Phat chomkhat lai chu ama hi music in ajouse alam in achen ahile, ama hi, pita, kate khumoi a khongkhen pa toh hon phasah kimuto jing lhon ahi. Tuchan a hi anungah heldoh jat hi kaseidoh tadem. Tentren. Ana hel got 25. Ama ahin sal ho 50 ahi. Chubana khanglai ha boipi behseh a nungah hon ana khan, an dongma ana khan, hon ana khan jole mi nga jen ana khan lou ahi. Khanglai sunga ha ngailut val na. Ahile ama hi kigel ta chu anaote jouse ji anei phat a ji, kahung kigel ta chu ipi jeh a kei hi ji kanei lou hita ti o, ati. Kigel ta chu inko khat building a gam dinga hung phat a chu ama hung kigel ta chu nikhat hi Legacy a hi academic din hin, academic din chu phatea office a tou ding ahivang ama hin anahgu chu chapang lah a chu ahol ahi ta. Gatekeeper la pang. Ale, avat le, jingkah sea chu, "Good morning, sir," le tilou, "Good morning, hepa," ati a chu. Gollhang hi vang chu mi papi mel pu ta a chu, "Hepa, hepa," tiu le. Ama chu kingaise ta chu, jona chu, last a chu nungah khat koma chu, "Boinu, kahin lungset e," ati le. Khat nu chun, "Hepa, ipi ti dan a chu nachate lah tah pen dinga neigel ham? Neisim got ham?" ati a chu, khat nu chun amo lungset ta chu, hiche va khunu chu akiva, ama phatea ana kihoi. Avapi ji le, khat nu chun, "As, kapa toh kava khom le nom kasa tave." Mi le khat le kadongma pa toh ti a, mi ama cool val ta khat nu chun kapa toh kava khom le nom tave, ati. Chomkhat jou a chu gal hung le hiche va khunu chu leng mang ta chu. Ahile ama hung kigel kit tan, kaji lang kikah gal um kit, ipi ti ji kanei mong mong ding hitam. Inko khat build gam ding mong mong kahitam tia akingaiset lai tah hin, houbung chairman pan Pathen natohna dinga hi, ji nungah khat beh kivet theina ding tia hi, houin a hi RCM ho in charge a ana koi ta chu. Ana koi le jingkah ding ha tunia mounu hi ana mu te. Ahel got le hel ngam talou. Chua chu ama jong, hiche vang hi kasei lou, kalungsetna thu kasei lou le thei mong mong lou ti hi. Chua hung kigel lhan tin. Pa Lalneo te in chunga kaldoh a, ama chu hung hansen theina dinga chu la khat ana sah ta chu, "Jesus the winner man." Hiche la chu ana sah. Ana sah chai hung kum lha. Amaho in le, tua mounu te in hi kimat hi chu na. Kimat hi jeh a chu mounu hi alungset theina dinga chu kenga saidan a kon ana vel a. Aga jol got ta chu. Akimuto lam phat a hi, neocha kalungset e ti ding chu asei got le apat theilou phat a chu. Neocha generator chabi hoi ama. Generator chabi hol masat pen hi. Ale cha chu generator chabi a chu apat le ana sei thim thim ta, ana sei pan pan khat nu chun. As, ada thim. Ahivang chu mel chu le alunglut thim. Ale ajol jol le nop lou phat a chu. Oi pu Robert jong chu lunghang ta chu. Che kit na upa, Pa Lalneo te in chunga kaldoh kit insung sung nga lang ta chu. Kaldoh a, nilungset lou le kahung chop lha ding ahi. Khat nun jong, abu hol lai ta chu. U Josan hung ngai ta din. Slow motion a hung lhai a cha chu. Kahin lungset tai, ati phat na chu ama. Ala sah, Pakai na loupi e, ti na. Pakai na loupi e, ti asah ta chu kipah ta. Hiche chu amani hung kingai lhon ta na hi na. Hiche chu hin tin. Ipi hile, tunia hi ama jong te nung voi nunga, hitobang na go hi mu hi kipapi lou thei. Khatvei khut beng vo. Ahile Ama hi, jinei ding mong kigel a phat na hi, ani khua tou di kigel a, jinei khalou hi a chu nervous chi man, ahipoi, Malsom koma ahipoi, kikhel in nang tou jeng a. Chuchu hi. Ama hin agolhen sunga alunghanna mun pen ipi ham tile, amitbeh angoh chu. Nungah hoi muna mitbeh hi, achoh choh mitbeh hi niseh a khel a choh vang ahi na. Nungah hoi chu mu lou hin. Hijongle tuni a, kipa um tah chu achainan, inam sunga, sakhaopi khat le sijou mepo hung kisuto ding hin. Ani ma nom de. Singsun sakhaopi be thudu tiu na. To, Bita, si, Gangte sijou changal me na. Anu ma hung nom ding hin tunia hi, mounu hi kapahcha mong mong in, hitabanga aman jong Pathen natohna dinga, apate gol, anute gol. Ngailutna nei ta hita, an lungset hi kipah kasan, ama jong hi, Tata Oipu Robert hi, a first love nu cha tiang matric sotna pass gam hi. Ai lama ji nei thilou mong mong chong ka pona mong. Ka sei sei ka liu so de. Ka het thiu thei mong mong te he. Ai pi le chan chun chai tan ka ting. Tuni khu ka hung khom ho jouse na bonchauvin ken jong. Hitabanga, loipau, in ko khat bil gam nan kigel pan. Hitabang Pathen to, Pathen lungdei a. Ji nei a nahung na chung uva, ken jong kipana jal in kalungthim dang kajang a nga jong kan khopi, kakipah e. Sei jou.